أورد رحمه الله تعالى حديث أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. رواه مسلم. وأورد عن أبي أيوب خالد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لولا أنكم تذنبون لخلق الله خلقا يذنبون فيستغفرون فيغفر لهم. رواه مسلم. وهذا الحديث فيه بيان سعة رحمة الله وسعة مغفرته سبحانه وتعالى، وفيه فتح لباب الرجاء بالاستغفار والتوبة إلى الله سبحانه وتعالى، فإن رحمة الله ومغفرته تنال ببذل الأسباب. ولهذا ذكر في الحديثين، حديث أبي هريرة وحديث خالد رضي الله عنهما، ذكر الاستغفار، يستغفرون الله، لأن الله سبحانه وتعالى يحب المستغفرين المنيبين إليه سبحانه وتعالى، وهم أهل رحمته وأهل مغفرته، وأن الواجب على العبد أن يكون كذلك. وليس العبد المعصوم من الذنوب، لكن عليه أن يبادر بالإنابة والتوبة وطلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى، فإن الله يحب التوابين ويحب المستغفرين. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sungguhnya seorang tidak boleh putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di awal dari bab roja, Imam Nawawi rahimahullah telah membawakan sebuah ayat, kata di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, la taqnatu min rahmatillah, innallaha la yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Janganlah kalian putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa jika para hamba bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, di mana Rasulullah SAW bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi law lam tuznibu la dhahaballahu bikum." Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, kalau seandainya kalian tidak berdosa, maka Allah akan menghilangkan kalian. Wala jaa'a biqaumin yuznibun fayastaghfirunallaha ta'ala fayaghfiru lahum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan suatu kaum yang mereka berbuat dosa, kemudian mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun mengampuni dosa-dosa mereka. Hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Kemudian Imam Nawawi rahimahullah juga membawakan hadis berikutnya dari Abu Ayyub Khalid bin Zaid radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laula annakum tuznibun la khalaqallahu khalqan yudhnibun fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Kalau bukan kalian tidak berdosa, maka Allah akan kalau bukan kalian berdosa, maka Allah akan mendatangkan manusia yang lain yang mereka berdosa, atau makhluk yang lain yang mereka juga berdosa. Kemudian mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengampuni mereka. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis ini, kedua hadis ini menjelaskan tentang luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala dan membuka pintu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat dan istighfar. Kenapa? Karena rahmat Allah Subhanahu wa taala tidak bisa diraih oleh setiap orang, tetapi rahmat Allah diraih dengan sebab-sebab yang mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di antara sebab-sebab yang mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala taubat dan istighfar. Taubat dan istighfar mudah mendatangkan rahmat Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala yuhibbul mustaghfirin. Allah cinta kepada orang yang beristighfar. Allah cinta kepada orang-orang yang bertobat. Mereka lah ahlu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mereka lah yang berhak mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan kasih sayang Allah, mendapatkan ampunan Allah. Siapa? Yaitu orang-orang yang bertobat dan beristighfar. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang-orang yang bertobat. Dan seorang hamba harusnya demikian. Hendaknya dia tatkala melakukan dosa, hendaknya segera bertobat. Kita tahu bahwasanya tidak ada seorang hamba pun yang maksum. Seluruh manusia, namanya manusia, adalah tempat salah dan dosa. Akan tapi yang wajib bagi seorang hamba, jika dia melakukan dosa atau kesalahan, segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan taubatnya dan istighfarnya akan mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala.